Habih lah minyok. Mu berak. Make banyok. Aku yak doh suruh make sikik-sikik. Make banyok habih minyok banyok ah. Tolok. Derah eh. Tolok derah sangak. Oh. Lagi. Derah. Sampai sapa bilo ni? Abe, dek mari doh. Lamo doh be tunggu dek. Lamo, ngan dek lamo tano be buleh tunggu. Sungguh eh? Sungguh. Malu dek. Ni, adik bawok gi pulok adik abe ni. Tengok ni banyok rok ni, ni be ha. Ado tanyo be. Abe ambik deh, pah tu abe hipung be deh. Saye di dek. Nok siung pun tok leh siung ko, kito dak nikoh lagi. Malu be, kelih lah. Abe he. Ha, adik gi dulu deh. Pah tu abe tunggu sini tagi dek mari deh. Yo. Saye dek be. Gi lu deh. Abe, abe, abe. Yo. Abe nati adik lu deh, adik nok gi cari duik wi ko abe deh. Pah hok ning abe hipung banyok be deh. Nati lu deh. Yo. Tunggu deh. Yak mak ngoh mu ni. Kulak lingo keroh aku ambik sakni tu dijemur ore mu tu kecup doh. Gak ambik ke dumoh lah. Allah. Hei, anok jate mu ado ke dumoh? Duk begaduh ngan anok jate ku pulok dok. Aku duk begaduh ngan kerepuk ni. Ku ikak lagu mano ni aku macik aku nok koyok tok leh. Pana ke jua tok leh nok koyok ni ni. Aduh, mu tok pana ke buk aku koyok lah. Mu tengok ku macik yo ikak. Ah, doh ha tu. Tak liuk eh kerepuk ni. Dak. Sedap weh. Di mano? Aku sekak keto ike tu lah. Oh. Betul? Hei, anok jate mu ado dumoh ke? Ado anok jate aku. Namo Aiman. Namo gapo? Aiman. Umur berapo anok jate mu eh? Ku tok ingak. 16 capur duo. Oh, 13.5. Anok jate aku gajing, heh. Duk kijo online. Kijo online? Hari-hari bawok mari duik ko aku 4-5 terik. Jadi sungguh lah butul mu ni. Anok aku 4-5 terik jugok. Anok aku eh. Ha? Wi ko aku 4-5 terik jugok. Wi lah. Hei! Mitok ko aku, 4-5 terik sehari, tok lagi tok gelak tok bereti. Tok jadi lu gitu gak. Mek! Nek ku tok ado sok mulut nata ni mari doh. Gapo kau tahu doh? Lu kato namo ore Muhammad ku butul. Mek, ore nok rui pulok eh. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sebab kito nakal pado nata ni deh. Wak gapo kau duik, tahu doh. Ore nok wak rambuk, wak si rambuk lain. Tengok sini spot. Supo nu. Wak yo gilo mek sini tok si ore nok wak lain eh. Wak kayo gapo nak tahu lah. Wak kayo gapo pulok. Cat hija. Cat hija dah wak cat hija palo itik mek. Alah, mu tumbuk. Dah pandai macam dah palo cat hija. Tok keno lah mek. Ore nok wak kada nu 20,000 wak ni. Apo kau? 20,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mek ado duik doh weh tu. Mek ado duik doh, mek ado duik doh. Pah ni ni yap sina lana tengok ni. Beli gapo jua lah mek. Sore tu wi duik duik. Hei, aku beli untuk nok pakai, untuk nok jua. Mah aku ni, aku saye. Tok leh nok jua mugo mah yo. Mah palesu. Kade huje mari gak keno pecak. Gidok tu panoh pelaka, hangik sapa ko aku. Hai, mau tak gapo hangik-hangik gak ni? Aku goyak kato kalu duduk ni tengoh panoh lamo gak hangik. Tak apo pe rumoh ku ni ado kayu tengok ni. Ha, sejuk nak mah aku ni. Apo buleh gi duik uge ni? Takdok. Apo namo dio tok reti sungguh tu, takdok ko takdok lah. Mano aku pada hujung ko bekar ni ha. Ambik dah jua kada ni. Ha, duik. Mak ngoh. Hai? Mu tengok ni, anok aku ni, anok aku ni, kenal katik, namo Aiman. Ha ni anok jate aku ni, tengok ni. Hei, beri duik ko aku sokmo, mu tengok ni, berapo ni hawe ni? 10,000 lah abe mu. Oh, 10. Hari-hari gak bawak mari duit kak aku. Pak Limo ni terik ni. Kijo online duk, kijo online ni. Jadi sungguh lah anok kak Anik mu, jangok lagi, baik lagi. Oh, aku takdok, aku dok. Caro mintok kak aku hari. Tadi aku kak anok aku 10,000. Hei Kak Nik, anok mu kijo gapo kak duit kamu banyok-banyok tu? Kijo online. Mak Ngoh mu tok cayo gak, tanyo dio lah duk sekali ni. Ai Mang, kijo gapo gak duit kemau duit banyok-banyok ni? Ni, hok ni duk wi. Tagih arak tok bareh lah aku. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Menatah kito ni bodoh sungguh ni duit penyakit. Mu keno, mu mapuh, mu keno, mu keno gini. Mano, he? Mu keno, mu keno. Mu keno gini, mu keno. Kenapo ni? Beruk ni sungguh, bodoh anok aku ni. Asal bodoh mu ni. Jangan mapuh gi, mu jangan gi, mu jangan mapuh gi, mu jangan gi. Mu jangan, mu jangan gi. Mu jangan kelik aku ni. Mu kelik sana gi. Gilo dah keno apo namo ugai nak tanya kito ni bodoh duit jatuh. Duit jatuh tu. Allah tu, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Apo lah di ke bodoh. Nak tak beli lecu, tak beli baju, tak beli luar rambut. Nak duit ke jatuh tu. Mok jatuh pujo, pujo, pujo jugo anok dio tu. Kalau apa tu dia mu kelik amun pau. Lu agak pas sini. Aku keno kelik jugo. Okey lah, tinggal anok mu duk sini sore. Hei, anok aku keno kelik jugo lah, keno kelik ngan aku lah mung. Kalau kelik aku itu je. Ayo, okey. Apo namo ni? Dah, dah tak sungguh lah weh. Anok lah bodoh ni. Kan apo ni, guys? Allah, la ilaha illallah Muhammad. Nano, he? Dia kelik dah, kalau pok lagi. Guys, dia kelik dah. Dia kelik dah lagi. Dia no. Mana ni? Mana? Dia no. Alah, panah deh. Pak Ngoh mu tok kelik lagi le paga ni. Mak Ngoh. Bagaimana betul kau ni kau? Ah, tu cik mu susah. Kau. Oh, ya, salah. Mexico dah nak pergi ni. Aku malu dah. Melam, melam, melam. Aduh, hari ni cuaco molek weh. Pecah mana molek ni ho. Alhamdulillah. Esok buleh motong dah tu. Nombor sewa aku nu. Aku lepah saat ni suruh cari make-make lah. Ikut dio ikat gapo kambing ko beri ko kena main kat aku lah. Aduh, nu ho. Suka apa? Tengok betul depa. Tutup pagar. Salah lah. Temung. Mak Ngoh mu weh, kepok dah lagi pejabe weh. Yak ni pulak lengoh kero. Gere mu sani aku jepuk. Ambek lah. Ketuk dah ha. Hei, anok jate mu ado ke di rumoh? Oh, duk serabut anok jate ku. Aku duk serabut kepok ni. Kepok lah. Piyo ni ikak tengok ha getoh gak Allah ni. Macik. Tak boleh. Mula ikrap. Gilo keno, belum beli mana ke bawa dua tu apa? Atah keto ike tu lah. Lepas tu keto gare hok mai sekali ngan ai tuok gare nasi goreng nasi metoh gapo mai sekali ngan ai tuok aku beli ku sekak lah. Beli gapo? Weh, make acak mu aku buat mari hok aku nak di kudiri. Putih bawah tu lah mu. Ya sedak tu dah. Ya sedak. Ya beri. Ya kena teriput, teriput kau tengok. Loko. Dah, aku nak kelik dah. Nak kelik dah? Mu make acak kepok aku. Mu malak pala popo. Aku duk lupo. Oh, tak ado ngenok dulu. Pala ke mano hap dengar tok. Tulak, gelibak-gelibak, gelibak-gelibak ke mak uge. Ha, curi lipak aku dua belah baru ni. Piyo anok sapo nyo? Anok Mak Mariah tu namo lu Kemang.